Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit nunatsinni futsalimi pissartanngorniunneq aallakaatinneqarpoq. Missuimik aallakaatinnerput nangeqqipparput, minutsit 20 kingulliit ullumi ingerlanneqartussat malinnaavigiissallugit. Aajuku piareerput N-85 Narsameersut arsamik aallartitsissallutik, suli uani unamminermi immikkoortumi siullermi isertitaqanngillat. B-67 tungujortunik kiatillit siuaqqallualaarput arfineq-marloqarnikuullutik. Immikkoortup aappaanut takussavarput qanoq ingerlajumaarnersut. Periarfissarsioraluartut arsaartipput, kisiannili arsaaqqillugit aamma N-85 periarfissarsiorput. Siumut tunniuteriaraluarpaat iluatsinngitsumilli. Aqqa Lyngep siumoriagaa animmat. B-67-imi aallartinneqarpoq, Malik Hamari Mornik Ari Hermannimut, Ari Hermann John Louimut. Uterteqqillugu. Muminnermi eqqissisimaarujoorpalupput, B-67 maaniinnaramik anillanatik. Suu. Aamma N-85 imatut ataatarfimmukarlutik immaqa ingammik forsvari taanna iluarsi. Suu. Ajunngitsorujussuarmik kisianni ulluni siuliini naleqqiullugu assersuup, N-85 immikkoortumi siullermi. Taamaallaat ukua arsaq tunniukkaangassuk B-67 malittannginneri ajornartorsiutigivaat målinillu arlalinnik naleqartillugit. Suu. Soorlu uani takuariina arsaq tunniuppagu taava malillugu. Kisianni imaassinnaavoq kontramik iluatsitsissutigisinnaagaat takussavarput. Uu. Ala. Aqqa Lynge isertitseraluarpoq. Inuusuttuarannguuvoq aamma taanna takusinnaavara 2001-ernisaavoq. Suli periarfissarsiorput Kilaasi. Kisianni arsaq animmat. Tassa neriuppunga N-85 angerlarsimalerunik Narsamut, sammineqarluarlutik qaffassarneqaqqilaarumaartut taava. Suu. Aamma inuusuttuarartannguit ukua sammillugissut. Taamaalillutik aamma siunissami takusalerumaaratsigu. Tassa ataasiakkaarlutik ajunngitsorujussuupput arsariallaqqillutik sukkallutik. Taamaallaat taakku ukua futsalip arsaq ingerlattarneri arpaffissallu taakku ilinniarnissaat. Suu. Amigaatigerpasippaat. Taamaappoq. Taavalu ukua kombinationit soorlu qeqqanooruni uani takusinnaavarput hjørnemi imaaliallalluni, chanceni pissarsissutigineqarsinnaasut ilikkarnissaat amigaatigerpasillugit. Aajuna soorlu takussavarput ingerlaannaq qeqqanoorneqarpoq. Anisinneqarluni N-85-imit. Tamakkulerujussuugami futsali ukua kombinationeeqqat. Suu. Niels Svane. Sakkortungaatsiartorsuarmik pisarnermisoq isertitseriaraluarpoq målilluuniarlugit. Målkast. N-85. Siumut tunniuteriarneqaraluarpoq anillunili. Minutsit 18, sekundit 14. Suli amigaataapput. Tassa Nuka Mark Nielsen immikkoortumi siullermi Hanseninngortittoorsimagaluarakku. Tujuuluani allaqqagami Hansen tunuani. Nå. Nielseniusimavoq. John Louis Broberg. Siumut tunniutaraluarpoq iluatsinngitsoorlugu. Kilaasi. Iluatsinnerpaa. Aamma. Aap. Ja, målimiittoq pitsaviugami. Suu. Takuteqartarpaa Malik Hamari sooq landsholdini målmandiunerluni. Tassa taamaappoq. Aamma una unammersuarneq arsarluaqattaangaatsiarpoq. Suu. Målini angilluni initullunilu. Suu. Periataalaqqikkami. Arsarnermillu atuallaqqilluni. Tassa taamaappoq. Aamma arlaleriarlugu takuarput siumut tunniusseriartarnermini målertitsillattaanikuusoq. Suu. Taakku pingaarutilerujussuugamik futsalimi. Atorluarneqarsinnaagunik chancerpaalunnik pissarsiffigisinnaamik. N-85 periarfissarsiorput. Kilaas Ludsen. Taanna tunniuteriarlugu appaqqipallattarnissaq. Suu. Pilikkarsinnaagunikku tassa N-85. Anne Eriksen Petersen. Minut 16, sekundit 53. Bastian Rosing, 3 mod 2. Aamma torrallaavillugu. Kent Jeremiassenip qeqqanut René Eriksen Petersenimut tunniuppaa. Immikkoortullu aappaani isertitaq siulleq. Minutsit pingasut sekundit 18 ingerlareersoq isertinneqarpoq. 8-0 B-67-imut. Tassa ataatsimut tamaat isigissaganni, massakkumut N-85 angusaa tassa aamma immaqa oqarsinnaavugut nersualaarneqarsinnaapput taktikkiminni, ulluni siuliinut naleqqiullugu iluatsitsinerup. Suu. Aamma isumaqatigiissimarpasikkami, saassussiniarpallaaratik målertik assersornerullugu taamatut arsassallutik. Soorlu uani takusinnaavugut siusippallaalaarpasipput. Suu. Assersuinerat. Pitsaanerup utersimanerulluni. Nukiit immaqa kontrariasaarnissamut. Suu. Atoriaannaallugit. Uani asuli arpaqattaaramik. Arsaq malersoraluarlugu. Mikki Brønlund. Måli pulaallugit. Suu, atorluaringajappaa taanna inissaqarluarneq akornanni siuaqqavallaarnerat pissutaalluni. N-85. Frispark. Bastian Rosing. Aporneqarami. Suu. René Eriksen Petersen soorlu misiliilersoq. Aap, ajunngivissumik misiligaluarpoq asserneqarlunili. Uatsinngitsoorpaat siumuuartik. 15 minutsit 22 sekundillu suliamiataapput. N-85 periarfissarsiortut. Siumut. Ala. Ala. Torrallangaalluinnaraluarpaa. Periarfissarsioqqipput B-67. Niklas Thorleifsen. Niels Svane. Aat. 2 mod 1. Tusarput iluatsinnerat. Kisianni målimiippoq. Pitsavik. Assallualaavippaalu. Suu. Aana utertinnerani takuarput. Ja. Illuatungaanilu ingerlaannaq B-67, John Louis Broberg. Aamma tunniullugu. Aamma isertitseraluarpoq. Målillu uniulaarlugit. Ari Hermann, B-67. Tassa ukiorpassuanngilersuni massakkut ukua Ari Hermannikkut Niklasilu arsaqatigiinnavittarnikuupput. Oj. Niels Svane, qeqqani tikisisimaneqanngitsoq, tunniukkaluarpoq Niklas Thorleifsenimit. Minutsillu 14, 15 sekundillu suli amigaataasut. B-67. Takulassaarput. Aappassaani immikkoortoq aappaani isertitsipput. 9-0. Tassa inuusuttuaraallutillu aamma Arctic Winter Gamesikkunni aamma Niklasikkut Arilu. Arilu peqataasarnikuupput. Suu. Aamma Qallunaat Nunaanni. Naluara arsaqatigiinnersoq kisianni tamarmik aamma Qallunaat Nunaanni atuarnermi nalaanni aamma arsarnikuupput. Arsaqatigiinnikuunnguatsiaq. N-85 2 mod 1. Tassalu. Tassalu. Nukamaa, ja. Nukamaa Nielsen. Nielsen. N-85 ataaseraartillugu. Tassa ajunngilluinnartumik ullumikkut ingerlapput, ja. N-85-ikkut. Susaaratik. Målerfigineqarujussuaratik. Ataaseraartit. Qiimmallaatigisorujussuusavat. Tassa. Ajunngilluinnarpoq. Tassa malunnarami aamma B-67-ikkut immaqa ajornanngippallaamik unammeqqisillutik. 100 procentersunnginnamik. Suu. Niels Mann. Aamma torrallavillugu. Akiva tunillugu. Aatsaannguaq tunisisuni Niklas Thorleifsen. Taamaalillutik pingajussaa immikkoortup aappaani isertitsipput, minutsit arfineq-marlunngajak ingerlareersut. 10-1. Suli minut 13-it sekundillu tallimat amigaataapput. Arsaq anisimavoq. Frispark B-67. B-67 imaasiit inuusuttuarartaa iserteqqinneqarput. Miki Brønlund aamma Bastian Rosing, René Eriksen Petersen, Ken Jeremiassenilu. Tassa Miki Brønlund Ilulissaninngaanneersuugami maani atuarnani pissutigalugu tamaani najugaqarami Nagdlunguamiittarnikuugaluarpoq aamma, takusinnaavaralu angajoqqaavi aamma tamaani immaqa unammersuartoqarnerani peqataajartortut qularnanngitsumik Mikki isiginnaariaraat. Taamaappoq. Aana qeqqanoorneqarpoq kisianni Malik Hamaarimut arsaq siulliuffigineqarpoq. Periarfissarsiorpoq aamma. Iserteraluarpaa. Taava oqaloqatiginngitsuulaarami. 11 minut 56 sekundillu amigaataapput. 10-1. Mikki Brønlund saamimminik isertitseriaraluartoq iluatsinanili. N-85 målkast siumut. Mikkimi siulliuffigineqaramik indsparkertussanngorput N-85. Naallugu ingerlaannaq Bastian. Ala, iluatseqqinngaappaa taama. Suu. Minutsit 11, 30 sekundillu amigaataapput uani immikkoortup aappaat naammassineqarnissaani. Ta. Uu. Kilaasi, minerpaa. Naluara frisparkiusinnaagaluarnersoq Maliu assilaaramiuk. Ja, uani arriitsinnaarni immaqa takusinnaavarput apulaaraluarpaa. Paatsooqatigiimmata B-67-ermiut. Aana. Immaqa numerisinnaagunaraluarpaa. Aa, se. Takkukilaarami aamma. Ja. Kisianni. Ken Jeremiassen, Ari Hermannimut. Uterteqqillugu. Aap, ajunngivissumik. Uu. Siuarfigilluaramiullu. Malik Hammarip isertitsisinngitsoorpaa. Kilaasi Louis. Kilaasi Louisen. Sassarterfigipallakkamiuk periarfissaq annikillisillugu. Suu. Assut Malik parsiallaqqippoq, ukuninnga anillaattuni. Malunnarpoq. Taamaammat tassami tupinnanngilaq landsholdini nunat allanut unammisartuni målmandiummat. Tassa eqqaamanerlunngikkukku 16-iinnarniugunarpoq ukioqarluni, silami nunanut allanut unammisartuni ilaaqqaarnikuuvoq. Soqqallavillugu Niels Svane isertitsivoq. B-67 aqqanilaartillugu. Tassa. Aana arfineq-marlunut takussavarput. Tikissimmaneqanngimmat, ja. Assartarami. Arsartut marluk. Arsap saneqquteriarlugit apuuffigivaa Niels Svane. Suu. Suuni allattuaatigut malillugit Malik Hamari 20-liingajanerpoq. Tassa uku allattuaatigut malillugit B-67-imi Niels Svanelu John Louis Brobergilu utoqqartaapput. Aappi. Tassami taakkua misilittagaqarluangaatsiarput timersornermi, arsarnermi. Aamma silami unammisarnerni, ukua utoqqartaasut B-67-imi John Louis Broberg aamma Niels Svane. Ja. Årets spilleritut toqqagaasarnikuupput. Ja. Eqqaamanerlunngikkukku John Louis marloriarluniugunarpoq. Taanna pinikuuaa. Ajunngivissumik qeqqanoorpaat iserteraarlugulu. Minutsit arfineq-pingasut sekundillu 55 amigaataapput. Niklas Thorleifsen, Niels Svanemut. Ui. Hermannimut tunniuteraluarpaat iluatsinngivillugulu. 11-1 B-67-imut. Tassuuna unammineq imatut ilungersorfigerujussuarani ingerlavoq aamma kiisalu John Louis Broberg ungasianinngaanniit isertitsivoq. Utoqqartaat. Utoqqartaat. Ungasiani målmandi asseqqatikkunarami ukuninnga assersuisaninngaanniit taamaammat takusinnaarpasinnginnamiuk arsaq sukkut aggernersoq. Aamma John Louis Broberg. Ala. N-85. 3 mod 2. Uu. Ala. Ajunngivissumik tuniorakkaluarput qeqqanoorneranili ilimmini tunisaqanngitsoorami. Suu. Minutsit arfineq-pingasut sekundillu 21 amigaataapput. 12-1 B-67-imut. Timeout tunniuppaat N-85 erniinnannguaq tassa siggartussaassapput. Arsaq tiguppassuk. Louis. Arsarlu animmat. Uu. Ala. Ala. Målimiittoq annaassalluaqattaalaavipput. Uani unamminermi. Suu. Uani. Juniorit pillualaavikkaluarput. Ari Hermannikkut Niklas Thorleifsenilu. Aajuna time out. N-85 tusaalaassavagut qanoq oqalunniarnersut. Kiana? Kuno, tulanngalaaruk. Jensen. Kuno, tulanngalaaruk. Avaliaruk. Taamaakkaanni. Atanun. Ja. 8. 8 minut. Tiinanngor. 3-1-ernialaaruk saassussineq. Misililaartoq 2-2-qattuagunarpoq. Ja. Ej, målmand op. Sulilinni 3-1 misilippassinngilaq. 2-2-piaannarmik. Ila, aamma. 3-1. Tassa oqarput N-85-ermiut anersaartortinnialaaginnarlugit. Suu. Timeouterlutik. Minutsit arfineq-marluk sekundillu 50 amigaataapput. B-67 arsamik periarfissarsioraluarpoq arsarlu annaallugu. Oo. Torrallaavippaa. Suu. Siavinitsinneqarpoq. Suli. Assersuisuni kisianni suli. Taa. Oo. Frispark. Frispark. Suna N-85-ermiut nummer 2, Aqqa Lynge, aamma inuusuttuarannguaq arsalerillaqqippoq. Malik Hamari. Asseeqqippoq aasiit. Suu. B-67 sukkasuumik siumut saassussipput. Bastian Rosing sukkasoorujussuarmik iliminut. Ala, aammali, aajuna. Ala. Chanceorujussuaq. Suu. Iluatsingajaappat. Maanna utertinnerani. Suu. René Eriksen Petersen målimiittuulaarnera. Ken Jeremiassen, Bastian Rosingimut. Elias Louisen. Asserneqaqqipporli. Malik Hamarimit. 7 minut 2 sekunder. Amigaataapput. B-67 suli periarfissarsiorput. Ken Jeremiassen. Bastian Rosing. Oj. Iluatsingajappaa. Iluatsinngitsoorpaa taamaattumik kontramut periarfissartik. Suu. B-67 indspark. Kilaasi Louisen, periarfissarsiorpoq. Aap, ajunngivissumik. René Eriksen Petersen, Bastian. Nuka Mark Nielsen piareersimalluarpoq. Miki. Ala. Måliuniulaarlugit. 6 minutter. Unamminerup naammassineqarnissaanut kiserngorput. N-85 periarfissarsiortut. Takanani driblerneersaarlutik immaqa tuniuaattuunikku. Suu. Ulorianarnginnerussaaq. Aqqalu Lynge. Anilissimammat B-67 arsamik aallartitsipput. Ken Jeremiassen. René Eriksen Petersen. Mikki Rønlund. Ken Jeremiassen uterteqqillugu. Højt Niels Svane. Angusininngaanniit. Niulaarlugit mål. 5.26. Umiaataapput. Una unammineq imatorujussuaq ilungersorfiulluni. Ja. Pinnginnami ilaatigut immaqa nipaallisuulaartaraluarpugut kisianni. Sivisulaarpoq. Suu. Qaaqqassinnaavarput tassa aqagu nalunaaqutaq sisamaninngaanniit Inussivimmi aallakaatitsinigut nangeqqittussaavagut, tassani Kaassassuk aamma Sineriak. Oqarsinnaavugut taanna pingaaruteqalaassaaq kikkut to-tre-nngornissaannut. Suu. Taava Nagdlunguaq N-85-imut 17.45 aallakaateriarlutigu, nalunaaqutaq arfineq-pingasoqaqqanut kingulleq, Kussak 45 aammalu B-67 aallakaatissallutigu. Taava inissinneri apeqqutaallutik arfininngorpat nalunaaqutaq pingasunut. Puljemi ajugaasut nummer etsinngortut tassa unammeqattaarnermi nummer firenngortunut semifinalissapput, taavalu nalunaaqutaq arfineq-qeqqanut semifinali aappaa nummer to-nngortut tre-nngortunut. Ajunngivissumik saassussigaluarput tunniunneq kingulleq amigaataagami. Suu. B-67 periarfissarsioqqipput, Ari Hamann John Louimut uterteqqillugu, Niels Svane. 4 minutsit sekundillu 15-it kisimi amigaataapput. Aamma eqqaalaarsinnaavunga frisparkit imatorujussuaq frisparkiliortoqarsimanngilat, tassa imaakkami N-85 ataasiarlutik frisparkiliorsimasut. B-67 aamma ataasiinnarmik frisparkiliorsimasut. Kilaasi chancerujussuarmik pissarsigaluarpoq isertinngitsoorlugit måli uniulaaramigit. Suu. Minutsit sisamaajunnaarput. B-67 eqqissivillutik pisarnermisut arsaq sananiarsariorpaa tunioraallutik. 3.43 minutsit amigaataasut. John Louis. Qanorulerpaa iluatsinngitsumilli. N-85. Nuka Mark Nielsen. Arsarlu anisinneqarmat B-67-inik aamma tigoqqinneqarpoq. John Louis Broberg. B-67 tunuatungaani ittuat. Periarfissarsiorpoq N-85, Aqqalu Inge. Anisittooramiuk B-67-imut indspark, Niklas Thorleifsen. John Louis Brobergimut. Niels Svane. Niklas. Qissivillu periarfissarsioriarput. Aap, John Louis ingerlaannaq. John Louisillu aap, qissiivilluni. Inissilluarallugu isertippaa. 13-1. Suli minutsit marluk sekundillu 42 amigaataasut. B-67 indspark. Torrallangajalluinnarpaat kisianni. Yes. N-85-imi Martin Sikemsenip niaqummallugu. Aa, anisikkamik. Ja. Periarfissarsiorput. Martin Sikemsen arsaarneqarlunili. Ingerlaannaq John Louis, soorlu tunniutaraluarpaa. Ala. Nå. Aiku suli. B-67 suli periarfissarsioqattaarpoq. Ari Hermann, Niklas Thorleifsenimut kingumut, sinaatungaanut. Aamma torrallangajalluinnaraluarpaat. Asserneqarlutillu N-85-ermiut sakkutuuninngaanniit. Hjørnespark. John Louis piareersarpoq. Tunniussaqanngilarli minut ataaseq sekundillu 48. Kisimi amigaataapput. Oh. Ala. Nicky Eriksen Nathansen. Misiliigaluarpoq. Periarfissarujussuaq ala. Stolpelunni eqqorunarpaa. Aamma arsaq. Stolput. Ala. 1 minut 30 sekundit kiserngorput unamminerup naammassineqarnissaanut. Stolpe. Aamma, suli, Ari Hermann. Nicky Nathansen. Arsaarneqarlunili. Tikipallanneqartarami tassa. Ajornakusoorsisaarami qaangereernissaq. Suu. 1 minut 5 sekundillu. Uani unamminermi naligiinngiffiugaluartumi aqqissiivillutik tamarmik imatut ulapputeqaratik arsarujoorput. B-67 13-ereerluni. N-85. Ila selvmålerpasippoq ila. Suu. B-67 14-ereertut. N-85 susaaratik aamma taasereernikut. Suu, aana aqqiisinnaani. Aana Ken. Ken. Jeremiassen. Suu. Takujuminaalaarami. Målmand siumorpaa. Sekundit 45 kisimi amigaataapput. Tassa B-67-ikkut qulakkeerluinnarpaat. Anguneqarsinnaajunnaassagunaramik. 12 pointissagamik ila. Ja, kisianni soorunami aqagu apeqqutaassagami. Mikki, tunniullugu avuula. Tassa. Ja, inissillaavillugu. Bastian Rosingip. Uani unamminermi isertitaq kingulliusussaagunartoq 9 sekundiinnanngummata. Isertippaa aajuna takussavarput arriitsinnerani. Stolpit tamaasa aqqusaarlugit. Torrallavillugu isertippaa taamaalilluni B-67 12 pointit qulakkiissavaat aqagulu. Kussammut unamminissaq kisiat amigaatigilissallugu. Taamaalillutik tassa uku allat 12 pointersinnaasut ajugaaffigereernikuugamikku indbyrdesimi. Etsinngornissartik taamaalillutik qulakkeerpaat B-67-imiut. 15-1 ajugaapput N-85-imut. Aqagu nalunaaqutaq sisamanut siullermik aallakaatissavagut Kaassassuk aamma Sineriak. Taava taakku naammassippata 17.45 Nagdlunguaq N-85 kiisalu arfineq-pingasoqeqqanut Kussak 45 aamma B-67. Ullumikkut qujanaq, aqagu takoqqikkumaarpugut. Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit nunatsinni futsalimi pissartanngorniunneq aallakaatinneqarpoq.